quiero hablar directamente acerca de la educación falsa que nosotros hemos recibido acerca de la naturaleza, porque nosotros nos limitamos como huerteros, como huerteras, como horticultores, con esa imagen que hemos recibido. ¿Ya? ¿Cuál es la imagen? Bueno, en el supermercado nos venden fruta y verdura, todo del mismo color, todo del mismo porte. Eso no es real, eso es sintético. Lo mismo en los chinos nos venden estas plantas ornamentales, ¿no? Flores ornamentales plásticos para colgar en la casa. Todas las hojas son verdes, todas las hojas son simétricas. Eso tampoco es real, ¿ya? Sintético. Una imagen sintética de la naturaleza. También en los documentales, en las redes sociales, nos muestran solamente la cosecha y no muestran el proceso que toma para poder llegar a esa cosecha. Entonces nosotros, cuando empezamos a tratar de cultivar nuestra comida o nuestra huerta, nos empezamos a frustrar con todo lo que no encaja en esa imagen, cuando en realidad es un parte del proceso natural. Por ejemplo, nuestra planta tiene hojas amarillas. Es normal que una planta abajo las hojas empiezan a morir abajo, porque está empezando a crecer algo nuevo, entonces tiene que dejar ir algo abajo. Lo mismo como nosotros, si queremos empezar una vida nueva, tenemos que dejar la vida vieja. Es parte del proceso y tenemos que mostrar eso para poder aceptar el proceso y no sentir tan ansioso con lo que está pasando, porque es natural. Es lo mismo en invierno, por ejemplo. Es natural que las hojas se caen y los árboles se ven secos. Porque ese proceso de invierno es tan bello como verano. Y hay una parte nuestra que tiene esta imagen de la naturaleza solamente de la cosecha o de la fruta o de las verduras que estamos plantando. Cuando en realidad hay un proceso muy largo para poder llegar a eso. Y si nosotros estamos solamente enfocando en ese plato de comida o esa cosecha, perdemos mucho de la belleza que está sucediendo. Si nosotros solamente estamos enfocando en ese gol, por ejemplo, estamos solamente pensando en el futuro y olvidamos del presente. Y olvidamos o ni siquiera prestamos atención de la belleza que está sucediendo. Por ejemplo, una abejita se demora 3 meses en poder crecer para que tengas una abejita. Y si nosotros estamos esperando con ansia para que la abejita nos da esa abejita, perdemos 3 meses de nuestra vida como horticultura. Estamos esperando en el futuro y perdemos la belleza que está pasando hoy. Y a lo mejor no es lo que nos han vendido. A lo mejor en invierno, por ejemplo, es un tiempo un poco fome, ¿no? Porque eso es lo que nos han vendido, que, bueno, no es tan bello un árbol que está sin hojas. Un árbol sin hojas es igual de bello que un árbol con hojas y con fruta. Y tenemos que valorarlo. Porque si lo valoramos externamente, también podemos empezar a valorarlo internamente. ¿Ya? El invierno para mí representa el silencio, el descanso, la autorreflexión, la oscuridad, las emociones de miedo, de enojo, de frustración. Y si nosotros podemos valorar el invierno externo, podemos valorar el invierno interno. Y si nosotros valoramos eso, empezamos a volvernos más tranquilos y nos aceptamos todas las partes nuestras, no solamente verano, la abundancia, la exuberancia, la cosecha, pero también valoramos el trabajo duro de autoobservación, de silencio, de preguntarnos preguntas que normalmente no nos preguntamos. Porque ese trabajo interno nos da cosecha de verano, nos da una tranquilidad acerca de nosotros mismos, una aceptación.